wacana mangkin. Kocap ya dan Raden Gandawati semua rak dunia perkara. Aduh, Yai Ganda Sarika. Dawek sira. Ini bagus-bagus coba diri. Menawi Raden Abadi Welas. Yen setia kepanggih dening sira. Kira-kira lamun jadi rezeki. Oke, sira anggawa. Aja isung awak mami. Sekarepe asira. Lan malik ujar ingsun. Negari kute suang suara lingkung kana lingkung. Yen sira Kiranya salah diri, ilmu dina, dagingku, ya, kata. Nora Ica Raden, Raden Kardi. Ganda Sari. Satu pune kaya. ujar siriki. Perkarane Prabu. Nora pawe ingsun hambani. Sirah uga kang priangga. Ya tamali. Hakang putri. Pangulati. Midor, midor. Rahing awana jembar. Ing kota bocah tiada daging si dua sisi dino memetayang bilang bawah, bilang bawah. Datanana areke kepanggih. Jaga putih, maunya lale, apalagi kedua buletan. Putri kali kang karuna. Nah, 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 jende awak kali ngono, ngono, ngono. Ni, dari kena dua lima. Nengah kena polah, Putri Haji Kali. Penyerah keruan pekayunan pemikiran pada yang si dua sisi nono lanjut. Aning tengah wana jembar. Keliling, sing metayang nunuk orang tawang beli. Abadi wala kang kawarni. Aruntung. saking tawang. Kawarna Sang Nata ingkang barsondari. Sampun sida dan teruna tuturang Datu Kabar Surya. Dukala nira kang sinebah. Kang tetangkil atau teayak sida Datu Nunu. Apapak jajal kang pramantri. No padat kecerita sing nongak kanggo-kanggo mantri, heran bupati, camat ni. Anangkil raja. Mun sing ngayak sida Datu, Kabar Surya Datu. Ing benjing akeh punang tanda mantri. Perkantoran atau halaman kantor itu no padat aja, no gak suruh beda, no. Allah Praratu lan Punggawa. Praratu duwe, lan para kendal-kendal duwe. Nulya runtuh sira Raden Menteri. Sira Raden Badi Kang tinibah ing ayuning sira sang adi. Samia karya kang tumingal. Siaran gegita nuse. Dening bagus Raden Menteri. Bengaq angingasnya dan runa secana. Angin awus.